Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wahu en Kiso Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: keieu, salongalahn mwahnakapw nan wehin Pohnpei; keriau, mwaren irail candidate kan me patohwan longehr arail tungoal ahd pwehn iang wia mehn pilipil ong usuhs en Congress pahriau; oh kesiluh iei sapwellimatail iren mesen lahngen wehin Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdier ehu rohng me pid salongalahn mwahnakapw emen de pwutak emen nan wehin Pohnpei. Mwahnakapw menet ah tungoal ahd iei Sidney Bartolome Paul, sounpar 21, likawih Seth Tentol, Rausis Tentol, Dolpo Mai, oh kin patopato Paias nan wehin Kiti. Pwutak menet patohsangehr ah tungoal peneinei ni Tisempe 16 en pahr 2020, leledo rahnwet saikinte pwurala rehn ah tungoal peneinei. Palien Public Safety en wehin Pohnpei patohwan patohngehr irail peneinei oh ong ni rompen pwutak menet. Pekipek wiawi ong wehi pokon en Pohnpei ma mie me patohwan mwahngih de patohwan wasa pwutak menet patpatohwan kupwur kalahngan call nempehn cellphone 924-2515 de palien Public Safety nin delepwohn 911 ansou karuwaru. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei pil patohwan alehdier ehu rohng ni January 13 en pahr 2021, me pid mwaren irail candidate kan pahn patohwan wia sapwellimatail mehn pilipil ong usuhs en Congress pahriau me koasoandier en wiawi nan pahr wet iei ni Mahs 2, 2021. Oh irail pwukat iei ong election district nempe 1 me wiawihkihda Kolonia, Soko, Southern Island en Sapwuahfik, Nukuoro, Kapingamarangi, candidate Ausen T. Lambert oh incumbent Fernie Fermin. Election district nempe 2 me wiawihkihda wehin Kiti oh wehin Madolenihmw, candidate Quincy Lawrence, candidate Bernie Martin, oh incumbent Dion T. Ned. Oh ong election district nempe 3 me wiawihkihda wehin Nett, Weisonu oh Outer Island en Mokil, Pingelap oh Pingelap. Irail candidate kan iei candidate Eric Paul, candidate Jose Joab, candidate Marcela Jack, oh incumbent Esmond Moses. Kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei iren mesen lahngen wehin Pohnpei. Uh ngalangal pahn mihmi ni piht 0.7 kuloak 9 minit 24 nimenseng, uh loal pahn mihmi ni piht 4.5 kuloak 4 minit 8 daulih, oh ehu ngalangal pahn mihmi ni piht 0.2 kuloak 11 minit 4 daulih nipwong. Rahnwet ahng pahn mihmi nanpwungen paliepeng oh palimese ni knot 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 8 lel 10, pahn depwekin oh pahn mie keteu. Nin soutik ahng pahn mihmi nanpwungen paliepeng oh palimese ni knot 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 8 lel 10, pahn depwekin oh pahn kak mie keteu. Nialem lel rahn kaunop ahng pahn mihmi palimese ni knot 15 lel 25, ilok likin paina pahn mihmi ni piht 7 lel 9, pahn depwekin iangahki mwaramwarahken keteu. Wen lomwlomw ren aio mihmi ni degree 87, Uwen lomwlomwur en rahnwet mihmi ni degree 82. Uwen sosohng en keteu me mweredi nan irair en awa 24 mihmi ni inches 0.05, oh uwen sosohng en keteu me mweredi nan sounpwong wet mihmi ni inches 13.5. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 29 ni soutik, oh pahn pwurehng salong ketipin kuloak 6 minit 43 ni menseng en lakapw. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.